Göt peumimpin karena göt rakyat, reuloh peujabat karena reuloh rakyat. Dan ayah ka lheueh geuamanah bak tanyoe, bék sampai syedara meutuwah neumita péng bak piléh peumimpin. Tanyoe bak tapiléh peumimpin, amanah ayah sôb han geubi mita péng. Meunyoe tamita péng, han akan tareumpok peumimpin. Meunyoe peureulée keu peumimpin nyang göt, bék neumita péng bak piléh peumimpin. Keupeue syedara meutuwah tajak tueng upah bak tapiléh peumimpin droe teuh? Tapiléh lakoe, hana payah tueng upah. Tapiléh peurumoh, hana payah cok ongkoh. Tapiléh keuchik, piléh tuha peuet, tuha lapan dan lain sebagainya, ketua pemuda. Bék tatueng upah, Teungku, karena nyoe nyang tanyoe lakukan adalah amanah kebaikan. Meunyoe beutôi ureuëng tanyoe piléh, beutôi geupeubuet seulama gobnyan teupiléh, tanyoe meureumpok pahala. Salah geupeubuet, maka kita juga akan mendapati dosa. Neupeugah lé ayah, kacok awak nyoe siat kapeusapat bandum. Tapeugöt dayah singoh saboh sapat. I Bireuen saboh, saboh kabupaten tapeugöt saboh. Ubena raya dayah nyan lôn pih hana kutu'oh sabab gohlom na dayah nyan. Ayah ka geumeuleumpo dayah nyoe beuna. Ubena aneuëk yatim ngon aneuëk ureuëng gasien inong agam nyang na di Bireuen, nyan inan bak dayah nyan tapeubeuet. Ubena raya dayah, wallahu alam. Padum ploh miliar peureulée péng, wallahu alam. Man pané péng, neupeugah lé ayah, meunyoe ureuëng Aceh ka geutem jok, insya Allah seuleusai masalah peundidikan aneuëk geutanyoe nyoe. Ayah ka neureuncana, teuma hana geupeutrok lé Allah. SD, SMP, SMA, bak thon 2025, neutarget lé ayah baroesa, meunyoe neupeuizin lé Allah, bak rumoh sikula, rumoh sikula nyang na dalam gampông, nyang na dalam nanggroe, seuluruh Aceh, ka na beuet kitab ileumé fardhu ain bak rumoh sikula. Teuma nyoe ayah hana lé, hana tadong lom. Teuma geupeugah lé ureuëng nyoe nyang lôn meureumpok-meureumpok, mandum para calon-calon nyang meuteumé-meuteumé ngon lôn, baik dalam Kabupaten Bireuen, calon dalam Kabupaten Bireuen, di luwa Kabupaten Bireuen, calon gubernur, mandua droe calon, ka lheueh lôn duek, ka lheueh lôn peugah haba. Neupeugah, insya Allah, Abiya, meunyoe teukeudi geupeuizin lé Allah, ata nyang neupeugah lé ayah nyoe akan tamulai. Pakon ayah geureuncanakan beuna beuet fiqah, beuna ileumé fiqah, ileumé tasawuf, ileumé tauhid bak rumoh sikula. Hai syedara meutuwah, geuyue didik dalam agama dari umu aneuëk miet. Neuci bayang syedara meutuwah meunyoe nyoe jalan dalam nanggroe Aceh. Aceh akan kembali hebat. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Begitu cepat kita terima hadiah bonus dari Allah. Pakon meunan? SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, ataupun MAN, adakala SMK, terserahlah. Lembaga toh tanyoe tajak jok aneuëk. Aneuëk tanyoe ibeuet ileumé agama 12 thon, sama lagée jak u dayah 12 thon. Aneuëk SD tapeurunoe satu wujud dua qidam, nyoe mantong dihafai jih. Aneuëk SD glah 2, tapeugah makna wujud peue, nyan dalam ileumé tauhid. Meunyoe jih glah 1, tapeurunoe cara tueng seumayang, tapeuturi najih, nyan ngon fikah. Meunyoe ngon tauhid, tapeurunoe tauhid meunurot glah droe. Meunyoe teukeudi ileumé tasawuf, kareuna lhée macam ileumé nyoe neupeugah lé ayah, siuroe tanyoe tapeurunoe awak nyoe saboh peulajaran ileumé fardhu ain dalam watée sijeuem. Jeuem peurtama masuk, maka mereka belajar ilmu fardhu ain sigohlom tapeurunoe peue laén. Keupeue man tapeugah lagée nyan? Amanah Allah, awwaluddin ma'rifatullah. Amanah Rasulullah, awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah wa rasulillah wa syariatillah. Nyang geupeuwajéb lé Allah keu ma keu yah, meunyoe tanyoe ka jeuet keu ma ka jeuet keu yah, neupeuwajéb lé Nabi. Meunyoe hana desya tanyoe ngon Nabi, desya tanyoe deungon Allah. Uroe kiamat wajéb tatanggong jaweueb ngon Allah. Watée maté beurmasalah di alam barzakh, meunyoe hana tatém adalah dari awal geutanyoe teurimong aneuëk. Inong agam wajéb tapeurunoe ileumé fardhu ain. Ayah ka lheueh geupareksa suasana dan hana meunentang nunggu. Bék jak peugah lé ureuëng kan, "Oh, nyan hase nyoe nanggroe Indonesia, na sistem, na nyoe, na jih." Meunyoe na ureuëng peugah lagée meunan dipoh kan, neuyue meurumpok ngon lôn siat. Keuneuk puwoe jiniep meutinggai minggu keuneuk peucarông. Bentang tuhai gobnyan mantong beurita-beurita thot. Ho peugah meunantang. Bak rumoh sikula kan na peulajaran agama. Cuman buku jih mantong tagantoe dan buku nyan ka lheueh neupeugét lé Ayah Thom. Uroe nyoe peulajaran TKD. Peurtama mulai TKD Teungku di Kabupaten Bireuen. Ayah geupasang badan. Dasar TKD kon 2020, 2012 Teungku ka tapeujak TKD nyoe. Bak SMP Jeunieb, lôn nyang seumeubeuet tieb uroe Jumat, neuyue seumeubeuet ileumèe fardhu ain lé almarhum Ayah Thom. Tapi ayah nyoe ka neuwoe bak Allah. Keu aneuk SD neupeugah lé ayah, SMP, SMA nyoe tapeubeuet. 12 thon ijak sikula, insya Allah tamat SMA. Di Bireuen hana lé ureuëng hana seumayang. Hai 12 thon tapeuseumayang di rumoh sikula. Nyo ka? 12 thon tapeurunoe ileumèe tasawuf. Han lé mupake lé, han lé dipeuphép gob, han lé ipeungeut gob, han lé ikheun keu gob. Artinya kita sudah bisa berharap. Hai 12 thon tapeurunoe, ubé-bé item jeuet. Keu masyarakat geubeuet ileumèe melalui TKD, beuet lepas keu aneuk SD nyoe meuikat dengan pelajaran, dan itu akan termasuk dalam daftar nilai ujian terakhir mereka. Tamat SMA meu tasambong u dayah? Mungkin langsung meurumpok glah rayeuk. Mandum kabupaten meunoe keujadian. Neuci bayang kiban gét agama keulayi nyoe di Aceh. Tapi Allah Taala hana geupeuizin. Ini ada rahasia di balik ini semua. Yang jelas Allah Taala teungoh geucuba geutanyoe. Ayah neupeugah, meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah, 10 ribèe sapo meudan jiboh. Droen 10 ribèe, lôn 10 ribèe. Ureuëng Aceh 4 juta, 4 juta koma 7. 4,7 juta. 4 juta 700 ribèe droe ureuëng Aceh. Nyang na i Aceh, meunyoe geumeuseudeukah 10 ribèe sapo sibuleuen sigoe. Bèk tiep uroe, sibuleuen sigoe geupeugah lé ayah. 10 ribèe sapo jok ju bak keuchik maséng-maséng. Ureuëng Blang Rheuem jok bak keuchik Blang Rheuem. Ureuëng kampông laén geujok bak keuchik droe geuh. 10 ribèe sapo. Nan teudub jeuet keu péng. 4 miliar, 40 miliar 700 juta. Tapi meunyoe tapeusapat ureuëng Aceh nyang na i luwa nanggroe lom, 6 juta droe jumlah bandum. Tatamah inoe ngon i luwa nanggroe, 6 juta. 6 juta takali 10 ribèe, na péng 60 miliar. Lam buleuen nyan, lheueh dayah saboh. 10 ribèe sapo toh. Ureuëng geutanyong bak lôn. Ilôn nyoe tanyoe lôn peugah. Ileumèe lôn rumpok nyoe tan neujok lé almarhum. Meunoe ka peugah bak ureuëng bèk brat geuh. Ureuëng uroe nyoe ka geuteumayang bak lôn. "Abiya, lôn na Abiya péng 20 ribèe nyoe pat sajan lôn. Ho lôn kirém, neubi rekening." Hana lôn jeuet jok lôn ku. Karena gohlom sepakat bèk gadôh péng dan bèk bak rekening lôn. Harus ada panitia nyang amanah. Lôn na buet droe pai-pai Rohul Mudi. Nyang ilôn inoe Rohul Mudi nyan ayah ka geuamanah bak lôn. Sigohlom ninggai, awak nyoe nyang na sajan droe ka peubeuet beugét, ka peubeuet beujeuet, beubeutôi, ka jaga beubeutôi. Nyoe mandum awak nyoe nyang na di Rohul Mudi ilèe, hana sie nyang na pat laén, nyang na di Rohul Mudi nyang na sajan droe keuh, ka peurunoe beujeuet seumeubeuet. Watèe ka lahé dayah aneuk yatim piatu nyoe singoh, ubena awak Rohul Mudi tapuwoe keunan inan tayue seumeubeuet. Pakon? Neupeugah lé ayah tayue seumeubeuet bak awak nyoe, mangat dihadapi sabe-sabe yatim nyoe. Sabab bak uroh aneuk yatim, han jeuet meuriri ureuëng. Meusoe-soe ureuëng jeuet uroh aneuk yatim. Meunyoe ureuëng hana peureunah yatim, sampoe beurangkajan han geuteu'oh hadapi masalah nyang na bak aneuk yatim. Nyang ka jeuet lam gampông nyoe tapeugah aneuk yatim meutat, aneuk yatim klo, aneuk yatim buta, aneuk yatim meunoe, aneuk yatim meudeh. Memang nyoe teungku klo aneuk yatim. Klo, klo, buta, tulo rueng meunyoe keu ureuëng tuha. Pakon? Jih teungoh beureumasalah. Alhamdulillah hana seutreh. Neupike pura-pura buet meuninggai yah teuh. Meuninggai mak, meuninggai yah neupike nyan buet nyan. Lôn peureunah lôn rasa teungku thon 2002, ayah lôn geuwoe bak Allah. Rab kiamat donya nyoe kareuna na adoe sajan lôn ho lôn mé. Lhèe droe adék geukeubah lé almarhum ayah lôn. Lôn sidroe adék lhèe droe, mandum kamoe lam dayah. Ho kung tajôi lôn watèe nyan. Na mak lôn sidroe, mandum payah lôn seumike. Alhamdulillah, hana geupeupungo lé Allah Taala. Nyoe di awak nyoe nyang teungoh seumike, leubeh-leubeh nyang na dalam lingkua. Nyang na dalam lingkua bang na nyoe. Ha, aneuk miet nyang gohlom jeuet idong nyan. Nyan ijih. Nyoe yatim nyoe mutui. Yatim. Nyan jih hana jiteupeue ayah nyoe ho ka. Dia tak paham karena meuninggai ayah jih mantong jih dalam kandungan. Aneuk yatim nyoe bak saboh sagoe jih mirip ngon Rasulullah. Rot sama-sama yatim mirip awai. Nyang keujeuet mulia that awai. Doa awak nyoe mustajabah 24 jeuem. Bahaya that aneuk yatim iklik. Meunyoe weueh até diklik, geukutok tanyoe lé Allah. Han beureukat udeb teuh. Salah-salah iman-iman tahan seulamat. Ureueng gasien geumoe, bahaya. Kheun ayah teuh bak lôn, nyan meunyoe aneuk yatim nyoe hana tapeubeuet, ék desya tanyoe uroe kiamat keudeh. Aneuk yatim, aneuk ureueng gasien singoh até rayeuk ipeubuet maksiet. Hana iseumayang, icok ata gob, ipeubuet nyoe, ipeubuet jih. Ék salah tanyoe ngon Allah uroe kiamat singoh, sabab hana tapeubeuet awak nyoe. Ureueng kaya geujak bloe peundidikan aneuk geuh, droen na péng neubang, neujak intat aneuk bak dayah terpadu. Droen na péng mak, neujak intat aneuk bak dayah terpadu, inan na beuet, inan na sikula. Neuci bayang aneuk yatim nyang hana ma, hana yah hai. Hôi neuk jak, meutuwah nyoe. Beuet bak balée gampông hana jadeh ijak kareuna hana ngon bloe Quran rayeuk. Soe peugah bak droeneuh biasa nyan, "Hai, lôn ureueng meungon ngon awak nyoe." Ma aneuk yatim rab tiep uroe meureumpok ngon lôn geujak meungadu.